Тӑван чӗлхесӗр чӑн-чӑн пӗлӳ ҫук, тенӗ чӑвашсене ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев. Ҫитӗнекен ӑрӑва халӑх культурипе, ӑс-хакӑл пуянлӑхӗпе паллаштарас, тӑван чӗлхене юратма хӑнӑхтарас тивӗҫӗн пысӑк пайне педагогсем пурнӑҫлаҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗрте вӗсем хӑйсен ӗҫне епле йӗркелеҫҫӗ, мӗнлерех вӗрентӳ меслечӗсемпе усӑ кураҫҫӗ? Ҫак ыйтусен хуравне пӗлме пирӗн ӗҫтеш Юлия Адюкова тӑван чӗлхепе литературине чи лайӑх вӗрентекенсен ӑмӑртӑвӗн республика тапхӑрне ҫитсе килчӗ. Театр вешалкӑран пуҫланать пулсан, вӗрентекенсен ӑмӑртӑвӗ вара ҫак пӳлӗмрен. Кунта пӑлхану, хавхалану тата ытти туйӑм та хуҫаланать. Тӳресене тӗлӗнтерме, ачасене кӑсӑклантарма кам шарттан илсе килнӗ, кам вара чӑматан йӑтса килме те ӳркенмен. Класс сехетне эпӗ пӗр слайд тумасӑр ирттерес терӗм. Мӗншӗн тесен хальхи ачасем вӗсем компьютерта та лараҫҫӗ, телефонсемпе усӑ кураҫҫӗ. Нумай вӗсем хальхи Вӗсем телефон ӗҫне кӗрсе кайнӑ тесе теме те пулать. Усӑ курмалли ӗҫсем ман пӗтӗмпех чӑматанта. Ачасене ҫак чӑматантан кӑлара-кӑлара тӗлӗнтеретӗп. Алевтина Такинан асамлӑ чӑматанӗнче чӑваш халӑхӗн пуянлӑхне кӑтартакан япаласем упранаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – Иван Яковлевӑн халалне янраттаракан аудиохатӗр. Пуринчен малтан эпӗ сире чӗнсе калатӑп. Манӑн чунӑм пӗрмаях сирӗншӗн ҫунатчӗ. Халӗ те акӑ манӑн мӗнпур шухӑшӑм сирӗн ҫиеле куҫрӗ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн халалне тӑван чӗлхепе литературине пӗлӳ паракан кашни ҫынах хӑйӗн чӗринче упрать. Ӑмӑртура вӗсем ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетеҫҫӗ. Конкурсӑн пӗрремӗш кунӗнче педагогсен урок тата класс сехечӗ ирттермелле. Канаш хулинчи виҫҫӗмӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Ирина Николаева ачасемпе калаҫма патриотлӑх темине суйласа илнӗ. Класс сехетне вӑл вӑйӑ евӗр йӗркелерӗ. Тӗрлӗ уявсем ирттеретпӗр, уроксем тӗрлӗрен ирттеретпӗр, интерактивпа усӑ куратпӑр питӗ анлӑ. Тӗрлӗ викторинӑсем, конкурссем пирӗн яланах шкулта чӑваш чӗлхипе иртеҫҫӗ. Эп ку конкурсра иккӗмӗш хут, пӗрремӗш хутра эп, шел пулин те, ҫӗнтереймерӗм, паян ҫӗнтерессе шанатӑп. Елчӗк тӑрӑхӗн чысне хӳтӗлекен Любовь Адюкова шкулта 19 ҫула яхӑн ӗҫлет. Ачасемпе пӗр чӗлхе тупас тесен вӗсемпе пӗр хум ҫинче пулмалла, тет вӑл. Урокра вӗрентекен анне сӑнарӗ тавра калаҫрӗ. Ҫуркуннепе аннене танлаштартӑм, хӗвелпе аннене танлаштартӑм. Тата хамӑн ҫакӑн пек пӗчӗк ҫӑмхапа анне танлаштарма пултарӑм. Вӗсем ҫакӑн аннен ӑшшине, аннен алли еплерех ҫемҫе иккенне туйма пултарчӗҫ. Хула шайӗнчи ачасемпе ял шайӗнчи ачасене танлаштарсан хула ачисем те япӑх калаҫаҫҫӗ тесе калас килмест манӑн пӗрре те. Конкурса муниципалитетсенчи 19 педагог хутшӑнать. Вӗсен йышӗнче чӑваш, вырӑс тата мордва чӗлхисене вӗрентекенсем. Федераци шайӗнче ирттерекен конкурссенче пирӗн педагогсем хутшӑнса яланах е пӗрре, е иккӗмӗш, е унта ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑракан педагогсем пулса тӑраҫҫӗ. Эпир ниме пӗлтерет. Хамӑрӑн республикӑри шкулсенче вӗсене валли аталанма тата хӑйсен пултарулӑхне уҫса пама тӗрлӗ лайӑх мелсем туса паратпӑр эпир. Ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш кунӗнче пултарулӑха, ӑсталӑха, тӑван чӗлхепе литература пӗлӗвне пур енлӗн те лайӑх кӑтартнӑ пилӗк вӗрентекене суйласа илчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти 48-мӗш шкулти Светлана Храмова, Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейри Алевтина Такина, Шупашкар тӑрӑхӗнчи Мӑнал шкулӗнчи Анжела Московцева, Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Елчӗк шкулӗнчи Любовь Адюкова, Улатӑр тӑрӑхӗнчи Алтышево шкулӗнчи Ирина Долгова. Палӑртнӑ педагогсем пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ӑмӑртура малаллах тупӑшӗҫ. Вӗсенчен чи пултарулли вара Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлеме тивӗҫлӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ритков.